Lera nanti murhati ten, se reforma husi instituição FFDTL tamba besikona tinan hitunulu. Sefestado Maior General FFDTL, Tenente General Lerianan Timur, dadaune tinang neng nul resensia, no tinan wain riroron resindua, kompleta halotinan hitunulu. Hoida de hitunulu ne, Lerianan Timur hateten atu reforma ona husi institusion FFDTL, hodi fofali baya maseluk, hodi lidera. Halo, hoida ten kate ka hausi ten tam zona. Eto ona tempor hauta reforma. Ita laos i de hau bele dian kate, ita la bele dian kate ka institusion ita laos e maiteni. Insan ita autonomia sema kapele qualquer instituição tanto militar ka tanto politiko ka tonya tempo ita fofali ba ema selu ne oya audiane tamba audiane ita 70 tahun last foi au 20 se 25 anos kari imedian ka tamba saida mak foi 25 anos ita dia lak leur sayon hawa tetene tamba au 70 anos porque estatuto mos fodalan 60 anos 60 anos reforma 55 anos reserva. Reserva mas tinha Lima e nem reforma, ele nem acaba de ter nada da Cleur. E de nem a nem que está completo o presidente da República, acaba de ver que se caric. Nem direito ida para qualquer cidadão. Nem acaba nem quanto com a nossa, mas nem há no Timor com a Bele, há o Nier Dever, Ruane de Estado e família. Estado e família. Agora, há o Bama que Estado se precisa, dia, mais serviço. Mas qualquer atividade, naran que apoio Timor-Leste no desenvolvimento e no povo ninha hakamate, mos contribuição ito. Nem maka nem kata ka laos atsai presidente ka, atsai ministro ka, maka ita servi ito na nasa. Mas atu kandat ka presidente ne direito, direito e maidede ka ninha. Leranan Timur hateten nia komanda forsa iha ilaran durante tinang Ruanu Resinghat no iha tempo ukunan lidera nafatin FFDTL durante tinang Ruanulu hahu divisa brigadeiro, major general, to tenente general. Lereanan Timur mori si lorong nen fulan Fevereru tinang ringwida atu si alimanur resin rua, iya ili omar, no lorong nen Fevereru tinan oin, kompleta tinan hitunulu. Napoleon Xavier, Justinian Onano, GMN.